Iya! Tabi peninga, selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku tetap datai becherita merindang kita. Ngena cherita ke endang udah disediaka aku ba channel tu. Nyadi taja pan nyau udah deka datai ba pengujung cherita kitai tang anang irau agi bisi cherita bukai ke ka dikenataika aku. Nyadi cherita ke diberi bakih aku ke nama Gani pan udah bisi mega cherita ke baru danjung iya. Nyadi arap ke kita meruan duduk nganti cherita laban depeda aku cherita ke danjung iya pan chukup ngerindu ke ati. Pia mega cherita mengiring iya ke danjung ngagai aku siti pan bedau abis engka ke sekali da. Nyadi anti meh au aku ngenatai kita enggau nemu cherita ke lama udah nya baru aku ngenatai cherita ke baru. Anang irau agi mayuh cherita kitai. Dipelaba ka aku. Enti nadai orang ngirum dalam ke enam lima bulan tu agi bisi dia. Agi mayuh betapih dia. Sema orang nadai ngirum ka aku dalam sam datai ke lima bulan agi bisi dikena kitai. Nyadi peninga ngambika kitai enda entu balat enda masau masa masau peluang kena becherita aku ka terus. Nampung ke kitai cherita Rimung ba tusun ke 36. Nyadi tusun ke 35 cherita tu leka kaku naka bala sida Pungo. Bisi ngenam iko sida iya Rudan, Layau, Ungkin enggau Layang ngenatai kediri ngagai rumah mega laban ke nadai endur sida diau ngiga orang ke endur sida nyandih endur sida ngenduh kediri ngiga orang ke patut ngibun. Laban sida ngasai kediri enda telaban ke musuh tubuh nya udah nadai mayuh. Semampai bisi mati belama tiap ke betempuh enggau musuh. Nyadi diatu enti nitih ke penemu tuai rumah punggu betul orang ke endur sida pangai endur sida sangkai sekali tu laban sida iya meda bugat. Endang temu sida sigi orang kering. Tang meh penyalah iya, sida iya nemu sapa Bugat tu. Nyadi Bugat tu meh nyadi ke aya Rimong. Nyadi sida iya bemunsuh enggau Rimong. Bugat tu jadi enggau indai Rimong ga. Nya. Dini enda tusah amat sida iya baka nya deh. Nadai endur pangai baka nya. Uji enti sida enda jai suba agi sida begulai enggau rimong din enda tetap sida din. Sema rari kitu pan senang meh sida ka meh orang nerima. Enti sida manah enggau rimong ni ka ditu indai rimong ba menua din rimong. Indai rimong nya jadi enggau Bugat. Bugat nya raja berani ditu ga. Iya ke sama baka rimong bela udah nemuai ke Panggau. Kenu ko nya, nyadi pedih nal sida tu ngiga endur ke nyamai deh laban ulah ke jai sigi bekenya kitai enti ulah jai pedih ka betemu enggau utai ke nyamai. Nyo nama deh sida enam nya kenu ko enda nemu runding utai ke ba ati tuai rumah mega laban orang empai nyebut ngagai sida iya tak semina. Pungo nyadi ketuai raban sida iya bejaku lebuh maya ke tinduk malam. Sida dengkah orang tinduk deruai. Madah ke anti orang tu deka nerima kitai. Betul amat endur kitai sebuat tu diau endur kitai sebuat tu nyandih. Endur kitai tu ngenduh kediri laban ditu kitai meda ukai semina ba ruai bugat ba ruai tuai rumah aja antu pala. Nyau ka ukai nyau tiap ruai bisi magang tak kurang lebih kurang lebih enggau pangan diri. Tang ba ruai bugat. Enggau ruai tu rumah enda ibuh kira laban Bugat nadai orang enda nemu rita iya. Kitai bela nemu magang nyadi arap ke sida ditu ka nerima kitai. Pia deh ko Pungo bejako enggau bala sida iya. Nyadi nya meh unggal enti sida tu ka nerima kitai anang ngaga hal anang ngaga utai mayuh macam kitai laban. Kitai ngaga hal sigi nalah laban orang ditu. Kitai meda utai ulih orang rangkal enggau pendiau enda ibuh utai. Endul bugat nya bejalai aja ruai nyudah beganyang. Bekeni ku ka ngelaban. Dek meda tiang rumah tu ukai tak mit ukai utai ke mesai betih. Nyau meh mesai pala tiang tebelian tang beganyang rumah endul bejalai ngering diri bekeni ku ngelaban nya. Tak. Baka orang panggau pendiau nya dipeda pama nyudah ngering diri. Nyadi ingat anang sekali-kali kitai ngaga ulah ke enda manah ba menua tu. Buji din din suba kitai tu udah enda betul pejalai. Pia deh ko bala sida iya berunding enggau pungu. Nya nyadi pia meh runding kitai netap ke runding ke badas ngicha ke orang tu ka endur kitai diau ka ngemai kitai serumah. Pia ku sida iya nyadi leka kitai dulu sida tu ke udah bisi runding manah meh nya kenu ko ati uhh diatu kitai nyau ngenang bala sida bala sida maga serumah nya. Nyadi kenu ko maya nya udah chukup ke tiga hari laban timpuh suba tiga hari baru ka ngemai sida serumah iya baum berandau ke bala sida pungu nya. Dia meh tuai rumah maga lalu nesau sida serumah iya datai ngagai ruai kia magang-magang. Iya meh orang udah datai magang kenu ko cherita bala sida ke enam iko enti pan bisi dia laban sigi enda nadai mindah sida enam iko nya. Nyadi tuai rumah maga lalu bejako Bugat kenu ko cherita endang duduk ngimbai tuai rumah maga. Nyadi pia mega Ara. Endang sigi duduk enggau bebaris begulai enggau orang indu meh duduk ba baris orang ke indu. Mata ara kenu ko maya ke duduk endang sigi enggai nyau ari bala sida punggu. Laban iya udah nemu deh depadah ke rimung suba. Uhh udah nemu ara tu deh Bugat pan bisi becherita madah ke iya. Nya kebuah ara nya tak enggai badu-badu merening sida nya tadi. Ukai tak merening manah nya. Tak depelintu ke amat. Tang maya nya kenu ko lebuh maya ara nya ke merening Bugat, iya nya ke balat enda deperening ara. Bugat tak merening Bugat ga merening Pungo. Pungo tak nungging ke mua aja enda entu ka betapak mua enggau ara deh. Nangi iya. Nyadi udah bedatai magang dia meh tuai rumah maga. Lalu bejaku. Nyadi meri selamat lemai ngagai semua bala kitai ke bisi ba ruai aku tu baka ke lemai tu. Nyadi daripada aku uhh baka ke udah datai magang kitai serumah. Nyadi pia mega bala sida raban sida unggal pungu pan udah bisi dia udah peda ku duduk ditu magang. Nyadi ngambika kitai tu bela nemu nama kebuah aku ke nugong ngempuru kitai ba ruai aku tu lemai tu. Nyadi nadai utai disalam ka agi nadai utai dilalai ka aku ka terus madah ka kita kebuah aku ke ngangau kitu. Pia deh ko tuai rumah maga tang sebedau aku bejaku aku dulu minta ampun. Ngagai bala kitai ke ditu lebih agi ngagai bala sida unggal pungo iya ke bisi ngenatai kediri kitu angka utai ke disebut aku tu tak bisi enda nyamai dinga tak bisi medih ke pending tauka salah gaya. Salah chara aku ngenatai ngagai kita minta ampun ku laban ke enda entu nemu bejako ka penda aku muntang kia beketo. Pia deh ko tuai rumah mega. Nyadi sida pungu kenu ko cherita nadai entu mayuh jako ninga utai ke tebah tuai rumah mega keterubah nya. Nyadi tuai rumah maga lalu nampung jako baru. Nyadi beketo keto unggal utai ke ka dipadah ka aku nya meh pasal kita sebuat ke ngenatai kediri ngagai rumah kami kitu. Nyadi kita meda anembiak aku mayuh ditu. Nyadi pia mega laban bala ke mayuh enda siko-siko iya kena sama penemu, iya kena sama runding nyadi nyamai aku nyebut. Baka kita sebuat ke minta pindah, minta begulai, minta ibun kerengkun kami ditu. Aku enggau ati tebaruh. Minta ampun aku ngagai kita, nya munyi ku aku tadi, laban anembiak aku mayuh, enda siku-siku orang ke enda sama penemu, enda sama runding, enggai ke bisi utai enda menuku nyadi ila aaa enda alah kitai belaya dudi. Nyadi kitai belaya dulu enda pedis igat unggal pia deka tuai rumah maga. Baka kita ke ka pindah ngagai menua kami kitu kami enda ensayau laban tanah kulu kili agi mayuh ga. Enti kita enggai jauh ari kami tu bisi mega nya nadai aku ensayau ke kebun aku ke enda jauh ari tu endur kita berumah tang ngemai kita serumah ditu. Ukai enggai aku munyi ku aku tadi enggai ke bala aku ke. Enda nyamai ati laban kami tu ukai penemu aku aja udah dikaum kami. Pia deh ko tuai rumah maga ninga utai ke munyi nya nyau mirah mansau puchat kelat mua bala sida pungu nya tadi enggai murah tu endur kitai tu diau. Sema diau ditu pan enda menyamai orang udah enda setuju nerima. Pia deh ko ati pungu tai iya enda nyebut. Mua ari gaya mua iya udah nemu utai nya bisi dalam ati iya. Laban orang kelia enda ibuh deh nyebut. Nemu orang deh. Utai ke ba ati deh udah nyelai-nyelai nemu orang. Nyadi kenu ko dia ba pungu lalu nyaut. Nyadi unggal au ka peda nyebut ka peda bejako laban. Jaku de nya endang dituju ngagai kami sebuat nyadi aku tu meh ngarika kami. Nyadi munyi ku dik tadi sebedau aku bejaku aku pan minta ampun angka jaku ke dikenatai aku tu enda entu datai enda sangkai enda manah dinga nyadi minta ampun ku ari kaki sampai ke punjung pala. Pia deh ko. Pungu tadi bejaku. Nyadi terima kasih ngagai penemu ke udah dikenatai ke dei nyunggal baka dek ke ka meri kami tanah dek endur kami tu berumah kami amat beterima kasih amat ke nya. Reti nya manah meh ati dek ka ngemai kami diau ba menua tu laban munyi ku dek tadi serumah engka amat kitai enda ulih kami. Diau diterima kita diau ba menua tu pan udah chukup puas ati, chukup senang ati laban kami ngasaika ulah enggau utai ke digaga kami ngelama tu endang amat enda manah. Nyadi taja pia kami enggau ati ke baruh minta ampun amat ngagai bala kita ke ditu lebih agi ngagai Bugat enggau Ara pelaba ka aku sida udah nemu endal kami sebuat tu baka kita serumah ke bukai ke empai nemu nyadi minta ampun meh utai ke udah dikereja kami. Nyadi aku nadai jaku bukai aaa taja pa kita enggai ngemai kami serumah tang tuai rumah udah meri kami tanah nya udah chukup manah ba kami sebuat. Pia deh ko tuai rumah pungu nyaut ke bala sida enam iko nya. Nyadi. randau bukai kira nadai sida iya nyadi udah nya kenu ko cherita sida iya pan ambih berandau endang baka selama. Manah sida tu enti enti bugat tu jai tauka nitih ke ati ara nya bunuh sida pungu tu. Ara nya sigi udah enggai amat meda tang bebugat enda bekenya ninga aum enggau tuai rumah sigi enggai serumah enggau iya buru rumah ke bukai aja. Tang sida tang bugat nadai ati ka munuh sida maya nya. Nyo nama deh. Meda bekenya. Ari siti kenu ko cherita. Sida tu tadi lalu minta padah ke tuai rumah maga dini tanah ke ka diberi iya endur sida berumah. Laban sida iya pen enggai nganti lama diau ba rumah sida maga dia. Enda sabar ka ngaga rumah diri empu. Pia deh ko runding sida pungo tu tadi. Nya nyadi hari siti amat meh. Tuai rumah maga nganyung sida iya ngagai tanah ke ka diberi iya endur sida nya berumah. Nyadi tuai rumah maga enda kediri bugat enggau. Nyadi tuai rumah maga dulu udah nya tangkan ke bugat udah nya. Ditangkanka bala sida punggu seraban. Nyadi lebuh maya sida ke bejalai, kenu ko cherita bisi endar ati punggu nya ka nguji-nguji nedatka ilang iya ngagai belakang bugat iya ke betangkan enggau iya nya. Tang iya nangi ga enggai ke nya tenda alah ke legi. Mati ga laban nya. Pia deka uhh enda dadu runding itu tadi. Kenu ko udah minta ampun tang iya agi bisi runding ka nedat ke duko ngagai belakang tudah bugat tang menda kempang. Nya nyadi bugat enda menemu utai ke ka dikereja iya. Au semak dedat ke iya pan nadai bugat nya nangi. Tang iya enda kempang. Nyadi. Iya enda madah ngagai bala iya bukai ka nedat ke nya, nya utai ba runding ati aja. Tang enti udah terengkah enggau iya tadi, bala bukai tentu meh besaup. Tentu tu rumah maga nya tembu laban sida iya tang nangi ke bugat enggai ke nya enda telih. Enggai ke nya enda alah. Nya kebuah pungo tu tadi enda ngentum enda mantap ke duko ngagai pego tudah bugat ke betangkan ku iya. Nyadi kepuas iya sida bejalai. Nya baru tuai rumah maga madah. Em. Tu tanah iya ke ka diberi aku ke kita endur kita berumah. Enti kita enggai jauh. Tang enti kita ka jauh kampung nya kin peneka kita tang tanah enti kita enggai jauh tu tanah aku. Enti kita ka berumah ditu besemak kami ditu meh. Pia deh ko. Tuai rumah maga bejaku enggau sida pungu. Au manah ga endur tu emperan tu neh. Pia deh ko pungu nyadi tau tu dipeda aku endur berumah deh. Nyamai ga ngambi kitai ke besemak enti kitai jauh bisi penusah kitai pedih ka bepadah pedih ka bekangau kita ke nemu kami ngenatai kediri kitu nama utai kena ngangau tawak bendai ngerumung gua nadai ga. Nyadi panjung kami engka enda dinga kita. Nyadi manah meh semak ditu. Pia deh ko Pungo. Kenu ko cherita nya meda bekenya. Nyama tu ko deh aya. Iya ke ka dasuh dek endur sida berumah. Iya tu mega. Pia deh ko tuai rumah maga bejako enggau Bugat. Meda bekenya Bugat lalu nyintak duko ke tangkin. Peda Bugat kira bisi meh mesai pah mesai pala kayu ke semak tisi jalai dia. Kena iya nanda ke endur nya dia meh lalu ngemau ke duko iya ngagai ka kayu ke bisi dia tadi. Amat tak tepelut mata sida pungu sida rudan meda laban Bugat deh. Kayu ke mesai pala mesai pah nya. Ukai tak dua tiga kali mantap. Baka kitai nyimbang utai ke mit nyimbang pisang nyimbang lengki baka nya. Iya nyimbang nya. Tak simbang simbang kanan simbang kiba pemayuh kayu dia. Nyu tawas utai dia endur sida berumah. Nyah nyadi iya ke bukai kin awak sida nebah kediri. Tu dep pelaba aku ulih tu endur sida iya ngenduh kediri dulu deh iya ke tebas aku tu. Pia deh ko. Bugat tadi nya da tanda Bugat. Kebendar iya Bugat tu ka mantai-mantai ke pengering diri ngambi ke sida nemu takut enda ngaga ulah ke jai agi. Pia deka runding Bugat tu tadi nya. Nya nama deh kayu ke dipantap Bugat tadi lalu diguna sida iya keramu dia. Kenu ko nya nyadi sida iya endam iko berengkah begaga ke rumah. Nya laban udah orang madah ke nya tadi Bugat enggau tuai rumah maga tu lalu mulai kediri ke rumah nyadi sida iya agi dia lalu mupuk ngaga utai endur ngenduh. Amat enda enda betangguh sida iya ke enam iko tu laban ke enggai lama diau ba rumah maga. Engka nya malu bepeda enggau ara din deh. Ara tu berimbai bilik enggau tuai rumah deh seduai Bugat. Uhh. Nyadi kenu ko cherita maya nya degaga sida pungu rumah tak enda berasai rumah ke degaga laban nyamai deh ukai nya pedih ngambi ramu kelia deh tak lalu ulih endur sida ngenduh nganti ke ngaga utai ke meruan agi ulih endur sida diau laban ngerari kediri ari rumah sida maga nya enggai enda bepeda enggau ara deh ara semampai melut leka mata enti merening nyu enda nyamai perening orang ke nya neh. Nyadi mulut sida tadi minta ampun tang ingat kita ati pungo nya. Nyo nama deh tak malam meh hari kenu ko sida nya tak enda pulai ngagai rumah sida maga kia lalu diau dia. Nyadi pemanah orang ke ba rumah maga nya bala sida kinyuk sida anting enggau orang ke bukai meda sida nadai datai danyung ke orang utai dempa sida. Kenu ko danyung utai dempa. Nyadi sida madah empu enda pulai kin laban tu udah ulih endur diau. Laban nya ngaga utai ke enda besai endur diau dulu nganti kenu ngaga utai ke manah agi. Baka nya ku sida tu. Laban nyunggai pulai ke rumah enda nyamai bepeda enggau ara. Nya nyadi malam hari sida iya diau dia. Bala orang ke ari rumah maga sida kinyuk, sida anting, sida intai kenu ko udah pulai ke rumah. Nyadi leka kitai dulu ngenang sida ke pulai ke rumah. Diatu kitai nyu ngenang bala sida pungu ke diau ba rumah nya. Kati kita bamat amat ka begulai pindah enggau sida tu ditu. Pia deh ko Pungo tadi bejako enggau bala sida ke bukai. Nyadi enda bisi ngasai ke utai tai lain utai ke timpang kita lebuh maya sida nya ke bejako. Pia deh ko Pungo iya nama utai ke timpang nama utai ke lain kitai udah minta ampun sida nya tuai rumah udah meri kitai tanah nama agi deh. Pia deka bala ke bukai enda. Uji kita berati ke indai rimung. Tak semampai enda entu manah mata merening kitai. Pia deh ko. Pungo bejako enggau bala sida ai dia. Kenu ko cherita. Nah. Nyadi nyu ke puas puas sida iya ke bejako baka nya iya nama runding debai dik deh unggal enti utai tak lain peda dik enda bisi runding tang kitai anang mantai ke runding diatu laban kitai baru datai kitu sigi nadai bukai sangka orang ti bisi utai nyadi. Endang sigi kitai tu. Kapa enda kitai merinsa dulu ditu. Nyadi udah kitai tu nemu kini ke kuing kitai ulih rari, kini ke kuing kitai ulih mutar kediri, nya baru aku berunding enggau kita. Laban kebuah pia enti kitai empai temu tunga kuing sigi ulih giga sida iya. Awak sida enda nyu chelap. Nyu enda nemu diri ila aaa udah nya baru kitai ngereja utai ke juluk ati kitai. Uji kita meratika indai rimung nya. Rimung tu orang ke ngaga leman ngaga munsuh enggau kitai suba. Iya enda ulih kitai indai iya nya enti udah mati. Laban kitai puas mati. Nyadi sekurang-kurang nya enda ulih utai bukai rumah tunu kitai sigi mati mih. Tang empai diatu awak ke nganti ke enda dapat gi. Awak sida enda nemu diri. Pia deh ko runding punggo tu. Nyadi kenu ko cherita endang ari suba-suba punggo tu jai runding. Uhh mayuh sida tu udah berunding betampung enggau siku betampung enggau siku. Tak enda badu-badu sida iya laban tu alah rampit punggo. Sida rudan sida layau orang nya suba dini bisi jai. Tang mudah bebai atai ba siku ngerampit laban endang sigi utai kena manah enggau begulai. Nyadi sida tu tadi kenu ko cherita udah setuju magang sida enggau runding ke bai pungu tang sida iya bedau ngereja utai nya. Nyadi nyau bisi nyuka setaun bala sida nya ke udah diau dia. Utai ke nyelai da peda sida maga berati ke utai nya orang bukai ba rumah nya berati ke utai nya. Rumah sida pungu tanah udah manah diberi tuai rumah maga tang rumah sida enda dikemansang ke enda digaga manah agi lalu baka nya belama-lama. Lain ne pia deh ko runding sida maga nama buruk orang tu. Utai tanah udah diberi endur berumah, rumah lalu baka ke dampa baka nya belama-lama. Baka ke libun padi belama-lama tak enda ditambah. Pia deh ko runding maga iya pa bisi bejaku enggau Bugat utai ke baka nya enggau sida serumah bisi bejaku meda rumah sida enda dikemansang ka. Enti munsuh tau mansang kia ngerap sida dini baka ni gaya sida nya rumah ke baka nya nya baka libun padi. Pia deh ko tuai rumah maga deh nyadi sida nya kenu ko cherita sigi enda ngaga rumah nya manah laban runding sida sigi jai ukai ka netap diri dia nya kena sida ngelalai ke diri empu dulu. Nya kebuah sida tu enda ngadu ke rumah nya manah. Nya nyu ka setaun meh sida udah dia ko kenu ko diatu kitai nyu ngenang rimung. Ba menua sida iya din. Nyadi rimung tu majak enda nyamai ati. Iya ke diau ba menua din mimpi pen pia mega selalu enda manah mimpi iya ngagai indai iya. Nyadi enda puas ati dia merimung lalu ngemai pok chemegi. Nemuai ngagai maga enggau indai iya ba Entabai din. Eh sida tu ga ba Entabai Julau suba deh. Bai nemuai kin. Kali tu iya nemuai ipar iya enggau iya, bini iya enggau iya enggau Rimong empu tiga sida iya. Nyadi sida mesti mesan madah ke sida serumah iya laban iya tuai rumah iya dia. Iya ka bejalai ngabah indai iya kin laban lama enda betemu agi selalu enda manah ke nya, nya aku enggai enda ngenatai kediri betemu iya. Pia deh ko Rimong bejaku ngan sida serumah. Nyadi kita ke ditu ngibun diri manah meh enti bisi. Utai ke ngachau ngerigau kita tauka munsuh nguji ka ngalah kita ti asai nalah tan anang ngetan ke rumah enti jai angus laban orang nadai ngawa ulih gaga kitai tang seput kitai enda ulih tukar. Nyadi enti bisi temu kita utai ke baka nya tak ngerari kediri. Pia deka Rimong ngajar bala sida iya ke ka betinggal ke iya. Nyadi orang dia. Mending mega ke jaku Rimong. Nyadi udah orang dia mending jaku Rimong, hari siti Rimong ngemai Chemegi enggau Pok nemuai ngagai indai iya ke ba Entabai din. Nyadi nyamai sida bejalai kin laban Pok tu pun nyau besai tegal nadai utai ke ngerindang semina Chemegi meh kena tegal tang menya kadang-kadang ulih dikepit Rimong maya utai ke pedih bejalai laju pejalai sida iya. Kenu ko cherita nya nyadi tak enda berasai sida iya lalu datai ba menua sida Dentabai din. Nyadi datai sida Dentabai din kenu ko cherita sida tu tadi lalu niki ke rumah nadai besapa laban nemu. Orang ke dia. Nyadi orang dia pegaga meda penatai sida iya lama amat enda nemuai. Indai Rimong pegaga. Macham utai da cherita ke sida iya madah ke bala pungu bisi datai ba menua sida dia. Apu pia. Au nama kebuah sida datai kitu deh. Ukai main pengenyai orang nya. Rumah kami din pecah ketegal iya. Nya meh kita ke meda. Tuai rumah kami suba tu rumah kitai Megung nya udah kediri kami pindah ari rumah nyin sida iya tinggal kami da rumah din pia deko Rimung madah kami ngalah kediri laban ke ngagai belaya nya tuai rumah Empaling suba begulai ngan kami meh bala sida Sumbang sida Dingun pia deko. Rimung. Au tu nyu datai kitu ke sida iya. Nya anang perasa kita. Iya datai kitu ukai penemu ke manah nya. Kadang deka ngachau ka mechah belah kita ditu deh. Pia deka Rimung bejaku enggau bala sida ke ba rumah nya. Nyadi sida Pungu enda nemu Rimung enggau ipal iya enggau Chemegi udah bisi nemuai ke iya. Enda nemu sida iya. Nyadi pia mega orang dia enda madah sida iya. Nya. Enggai orang dia madah. Nyadi sida nya enda nemu, sida pungu enda nemu rimun datai dia, jam kitai ke nyudah dulu nemu kitai. Nyadi peninga au cherita rimung ba tusun ke 36 leka ke aku ditu. Nyadi tusun ke 37 dinga kitai baru uhh ni ba hari ke ka datai dia kitai nemu bekeni ku enda sida pungu tu ila. Ngelaban sida maga dia kah tau ke enda. Nyadi ba tusun ka datai utai nya ditemu kitai laban sida enda nemu rimung bisi nemuai ngagai indai iya kia. Ila meh kitai ninga au. Nyadi arap kita besabar nganti tusun ka datai. Nya aja. Terima kasih.